Ay, po aning kong. Porque pong papaketing balemi ang po pa in garden. Itax. Bisayan lumwal. Uning mabasa. So, malyari. Anyway, tenam kula deni. Dakalatan naman ang pong rosas ini camellia nekasanting selimiyang leon ini tenamia kenny, and then ating lavender mabanglu ting rosas tenam kaya naman yung rosas. Ayan, ini sampagita ni jasmine mamulaklak na yan. Ining tanaman ni ngayon ni maputi bulaklak ang gaya ka rin ni katas kay bat minoran ini medyo masala na, pero pati nga po mumuran keni. Tinanam kami naman dakal rosas ang popang ini perasini na mo rin bulaklak na. Adwayang klaseng peras ining kening babo aliwayang klaseng peras po ining kinlala maliwaya naman, pero dakal na bulaklak kanyan. So hopefully mamungay pong dakal. Ngayon yuling minoran may nga balaging bulaklak na nining maragula puno yung karakala bulaklak. Bala mo snow, pero yun naman nag-snow. Ay, may balagyo. Mo rin bulaklak na karakal. Nakalago. Ining kalamansi ng leon. Sana mamungan Ining kening gulot ay ni dalan niya. Nga daramdaman niyo laring saken. Yung leon pinutot na yung grass. Yung misa na yaldo. Nya kulay yung medyo yellow, pero ning malabong na kulay ng green. Ini rosas yan naman po ini. Dakal tanaman. Ini alaya pang bulong. Pero hopefully magkabulong kanyan. Dakal na lulunsot tanaman. Ito kulay ang yellow. Ining tanaman na ini kaya tayong kapitbahay ni matuwayang babae. Katoliko ya. So agkat na ako simba. Uli lang yellow bulaklak, dakal bulaklak. Ini nga apple, ini nga apple, limayang klaseng apple. Mamulaklak niya naman kanya
Hindi na buko-buko. Poini. Mamulaklak ya kanya nini. Dakal na la. Buko. Tabalo nung mamungay Denny strawberry la reni. Lawen mo la po. Strawberry. Dakal daw. Gala ka rin. Papa Denny. Tulips. Denny tulips. Denny kanyan kailo. Bala mo cherry. Ito kapit-bahay nila dito. Hindi po yung baleme. Kanyang side na ning bale. Yeah. Takal bulaklak. Ini man lulunsot na la. No, pangasanting. Then no karakal. Yung kulabalo na nula punta na kasing bulaklak din Ala naman baw, pero masanting la. Bakatin lang baw, tingkong babaw. Allergy. Baka nalabo ko. Malapit na mamulaklak ini ane bangloy ni. Babaw mi ang gaketal gulot. Then may nanaman ko Kenny tulips. Ayan mula no kalagu. Yung saken ko. Alam mo ring rosas. Ano karakal ding rosas? More. Hingarapan na ning bale. Harap pong bale. Hining garahi. Kaya kami pa mo rin nini po. Nakalbulaklak. Yung kapitbahay may maganakala lalo na detang keta. Maganakala. Basurahan. And we're back.
No, karintaan po may umpisa. Waiting garden.